i makaite kum khat khit kum khat hong siam uh in ah, nidang a i neih ngei loh seminar, Pasian thu kikupkhawmna. Tuna bangzah veina hi ta dia sia, Doctor Khai No? 10 vei. A nih veina, 12 veina. A tua hi le kum khat a hi maw le. In, a tua mah i neih toto. Thusinna zong ko papite pau le ko neu lai, ko khangno lai thusinna hi ve. Leadership training, ahih kei leh Bible training. Tun tua hun hi nawn vet lo in, seminar, a genten gen ding, kikum ding, dong ding, kikum ngeingai thu kikupna seminar. Siaten kikhawm khawng, thusinna khawng mi tam le nuamsa mawk hi ung e. A tua amau a ngah le ngah loh thu tuam, mi hong tam ngeingai le. A hiang Lai Siangtho sung leng mawng, mi tam a hua i hih loh hangin ah, mi tam bek tawh hi thei lo. Sawltak Lai Siangtho sungah sawltakte mi ci tawm bangzah le, 12 a dawhkhiatna khat maw, Judas Iscariot, Matthias tel sam in ah 12 ci mai ni. A tua teng in ah leitung lumlet ci mawk hi. They turned the world upside down. 12na leitung lumlet zo mawk. A tun ei pawlpi makaihna tawh mi tam i ut mahmah hang, a ci taktak a Pasian thu a lunggulh ngiat hizah i om pen leitung lumlet zo ding a Pasian hong siam ding e. I gam, i lei, i minam a lumlet ding a Pasian hong zang ding hi e. Pasian in thang hen. Tua hi lunggulh. Ei siam, ei pilna, ei hatna muang khang Pasian hong zat leh leitung hong lumletsak zo ding hi. Buaina leitungah, kisiatna leitungah, kimuhdahna leitungah lumlet in ah kilemna leitung hong piangsak zo ding hi. Tuni-a seminar i ngaihsut dinga makaiten tavuan hong piak pen Kha Siangtho thu hi zen ve aw. A kei a Kha Siangtho kidim diak cih lai lo. A Kha Siangtho tawh kikhel cih zong a hiang sinna hangin ah na theih bang hong gen ding cih teh kei zong ka lungdamin lawpin tuni pek mah lamdang ci khat in kithawi le hoih ding hi cin a lamdang ka nong loi ciah phei tuam tong nong teng zen ka ve. A hiang tomtah na ciu leh bangmah dawk vet lo. Tua hi-in ah Kha Siangtho, Kha Siangtho thu Mangkam in ah Doctrine of the Holy Spirit, Holy Spirit Doctrine. A cik zaw in hiah Doctor Nokam hong kel thei in a cik zaw a, tulai pau le theology kam in khat om hi aw. Pneumatology, pneumatology. Doctrine of the Holy Spirit ci leng ahi lua napi in a theology a thuk deuhdeuh Khalkhaten hih Sia Van Bik tawh Lai Siangtho kinial leng hong lel a zawh lohte Hebru kam in tua ci, Greek kam in tua ci hong ci in lel pahpah hi bang a ci ta. A tawm khat a Greek pau deuh in pneumatology bang ahi ta. Pneumatology, doctrine of the Holy Spirit. Bang hanga pneumatology ci hiam cih leh Greek pau a Kha Siangtho pen huih, huih, Pneuma, huih na ci mawk uh hi. Johan lian 3 a neu 8 sungah Topa Jesuh le Nicodemus a ki, Nicodemus aw, nih vei na suak kik ding ka cih lamdangsak hen. Zong lamdangsak ding, nih vei na suak kik ding ci teltal mawk hi cianga, nu aw, cihcih ding vive. Ahi hanga Topa Jesuh in lamdangsak hen. Huih in, na za ngei hia? Huih in ama ut bangin a nung hi ci bang. Huih in. Topa Jesuh cihnopna pen pneuma, Kha Siangtho gen nuam hi. Kha Siangtho na suah kik nading, nang nih vei na suah kik nading nang tha suang kei aw. Huih, Kha Siangtho pen ama ut banga nung hi ve. A tua pen Lai Siangtho beka na kizang loin, Doctor Kap Thang pai le ka ut hong pai zo man lo ding hiam, tung nai lo hiam. Zato ten zong tua mah na zang uh hi. Siamah zong mu cina. Pneuma. Natna hoih lo khat pen pneumonia. Pneuma pan a lak uh hi. Pneumonia, pneumonia. Leipi a kam lai uh a khamtung pan a i mite sangsia khat Kawlpi ah pai in a, te, sa sa luai cianga a va kisil leh khang zo, khang lo nawn lo maw. Siavuante bang ci a cih leh double pneumonia, pneumonia ngai hi, pneumonia, huih natna, tuap, i mi huih natna, pneumonia. Gen mangte lau ngau ngau nge, pneumonia. Khristiante upna ah Pasian khat. A hiang tua Pasian ah mi nam thum, three persons, om a. Kuate hi ta? Pa, Tapa, Kha Siang. Na thei ta ve, vua le bang sin ko, sin nawn ko dia. Thum. Pa a om ma om, Tapa amah ma zong om, Kha Siangtho zong amah ma om. A tua teng pen i gawmte in a taktak bangzah dia? Thum, nam thum pawlkhat Pasian, denai le sakna, nam thum pawlkhat Pasian. Muslim ten ka gen gen zel, leitung a biakna nam sawm le nam khat biakna pi om a. Tua ka Muslim te in ah hih Khristian te pen a kipilsak uh hang ganan hai gige uh hi maw. A subject dangte pil uh hang ganan lel hi ve Khristian ten. Thum, khat, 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 Pa, Tapa, Kha Siangtho. Gawm uh in ah thum hi ci nuam mahmah lo. Thum, thum, khat, khat, khat. A vekpi-in bang hiam? Khat. Nang Muslim te thap pe pian na hiam? Khat ngah teitei mawk uh, thei lo hi, ganan maths kengel hi ve. Ahi hanga i Lai Siangtho bulphuh a i et teh Pa khat, Tapa khat, Kha Siangtho khat. A khat a kigawm pongmawk a meh cisawh a kigawm gawp hi lo in, amau tulai kamzat pen identity, amau hihna tek om hi. A pianpihna maw, Pa a omna, Ta a omna, Kha Siangtho a omna. Ahi hang a vekpi a Pasian. Pasian. I ken Sia Khai Nu in hong deihsak pian hi ing, handout bang e lai hawm hong hih ven uh sia hong offer, a thang a hun hong pia. Tu tung bel bang e a handout hih bet lo ding. Lai ciamteh nuam ven laidal a kulam le Sia Khen Zom laidal a dem khak in le na a tom mai la. Ka lungsim ah ta ciamteh nget ciu le zong ciamteh ding. Hong dong kik ding na theih kei uh leh dan hong pia ding hi mai. Tua hi in ah Khristiante upna ah Pa le Tapa le Kha Siangtho om a, a kigawm a cimeh sawh dan a, a bei hi lo in ah, amau a tek, amau identity tek a nei hi cih tua i theih masak ni na ding hi. Pa zong a tuam, Tapa zong a tuam, Kha Siangtho zong a tuam. Tun i kammal zat khat, hell tun na liang ding ahi lo hang i zat khialh lel khat om hi. Topa Pasian aw, na Kha Siangtho hong buak suk inla, hong sawl suk inla. Dena Sian Kam thunget man peuhmah hi. Kha Siangtho Pasian aw. Amah Kha Siangtho Pasian khat hiam? Topa Pasian aw, na Kha Siangtho hong kumsuksak inla, hong sawl inla, hong buak inla i cih pen hell gam bel tung liang kei ning ahi hang man khin lo hi. Pasian Kha Siangtho aw, hong kumsuk inla i cih ding hi loin, bang dia i ta? Kha Siangtho Pasian aw, Kha Siangtho, Holy Spirit, Pasian khat hong kumsuk inla. Kha Siangtho Pasian, Pasian Kha Siangtho hi zaw lo in ah, Kha Siangtho Pasian hi ci. Hong zui dih ua le. Tua kipanin Kha Siangtho ka sap ciangin, Pasian Kha Siangtho aw ci loin, Kha Siangtho Pasian ka ci ding hi. Na kiciamna uh ai maw tua? Zing khawngte thu nong ngen ken, na thungen ngai ding, na kammal zong ngai ding. Pasian Kha Siangtho aw, Pasian aw, na Kha Siangtho ci dong. Kha Siangtho Pasian. Kha Siangtho Pasian. Tuni bel kong ette a tei siset vive i te, i u le mang kam gen ve nin. Sia Van Bik dan kong lelh tuak le Greek kam in zong gen mai ve nin. The Holy Spirit, He Himself is God. Pasian Kha Siangtho aw ci lo in ah, Kha Siangtho Pasian aw. Nang zong tua hang a ei a zong kitel sam in Mangkam a Kha Siangtho gen hi. A tunglam pasal dan mah kigen a cia. Tui le si ho i sawm ve. Numei. Ka cihnopna identity Pasian. Tua i phawk ding in ah deih ing. Kha Siangtho nam thum pawlkhat Pasian. Khat vei MBC kam lai uh a Sian gam a hong nusiasa Doctor Magezi tawh pai in ah, Pasian Tapa, Kha Siangtho. Pawng pi lo, kigawm in a ci ka it nei lau e. Kawl kam man hiam, pawng ci gen, ci in ve maw, siamang lo. Tua ka ci leh, siamang ge ka giau tu, Sia Simon. E la ma u no, ma pawng u no, hong ci bilbel e. Tua, hi mah e. Kigawm a khat. Nia kong gen zel. Meh laka ci sawh a, na khat dan hi lo. Amau identity tek a nei hi. I gente zong Kha Siangtho zong khat a i gen ding hi cih tua. A masa pen in hong gen nuam ing. Den lamte ka hun gelna ka ciang nia ka kicinsak kei la thu tuam. Nai khat ken gen ding, nai khat kikhum dia ci dan kei ve. Tua in tuate zong i kikupna pam le maw, kei zong, hia siate zong. Dak han nok kam zong tuni hong pai thei lungdam hang. Theih nop peuhpeuh kikhum ding. En, the. Leipi a kam lai-a, Sial Thang ka ci mawtaw khat. Man bel Pasian thu gen nuam bilbel, mawtaw hawl lem gen gen mai. Tua khatvei tua bang ei leh pasal hun a hun gen uh. Hihte bel gen gen se le hang zongin a on level kha vak in ci hiam maw. Level kha ding hi ci gen. Nam le uh. A level nop le level hen. A conservative a tang up ahi um e. I lungsim a siangtho ding. I lungsim sungah siangtho taka i tel ding tua ding. Tun nam thum pawlkhat Pasian. Pa zong om, Tapa zong om, Kha Siangtho zong om, dente tua gen suk lai ni. A nasepna uh ah function, Mangten function. A mipum hihna uh ah nam thum pawlkhat Pasian ahi bang, a nasepna uh ah kidang hi e. Kidang hi e. Pa, God the Father, Pa Pasian nasep pen bang hiam cih leh piansakna, creation. Pa Pasian nasep pen piansakna. Bang ai ta? Piansakna. Ai leh a omna khempeuh muh, theih muh mawhna khempeuh Piancil a lian khat ah Pasian piansak hi a. A tua laitakin ah Kha Siangtho om lo ai maw leh ci leh om hi e. Piancil a lian 1 a neu 2 pan simsuk lai sun Pasian a bawl laitakin ah Lai Siangtho lui sungah bel dente hong gen lai nin. Kha Siangtho pen Holy Spirit om lo. Holy nai lo. I tel theih ding ah the Spirit of God. Pasian Kha. Pasian in nate a bawl laitakin ah Pasian Kha in ah moving on the water. Lei lim le mel om nai lo lakah tua Pasian Kha pen lingin kilokin. Manglai Siangtho King James hi ci ngel in bang ci hiam cih leh, the Spirit of God is brooding over the water. Pasian Kha in ah tui tungah awpa, brooding, awpa ci. Awpa i cihte bang awpa leh? Akte awp. Ak a awpte bang piang? Akno. Ak tui tungah akte awpte. Tua na gen hi vong. Pasian Kha in ah tui tungah awpa, tua ciang nang piang hi. Ka gen nopna a thupi pen bang hiam cih leh, Pa in piansakna a bawl laitakin ah Kha zong, Tapa zong, Kha Siangtho a absent a om lo hi lo in ah om hi, bawl khawm uh hi, sem khawm uh hi cih tua i tel ding ah deih hi. Pa bek hi lo a bawl, a tua Kha Siangthote, Tapate om kei veh cih hi lo in, Kha, Pasian Kha in ah tui tungah op a, brooding, ahih kei leh moving tang in ah nate hong piang hi ci. Tua ciang ah Pa nasep pen bang hi ta? Piansakna, tua bang seisei ve ve. Tel ngiat ding. Tapa nasepna pen bang hiam cih leh hotkhiatna, redemption. Calvary mual tungah Easter, Good Friday ta i neih, the seven words, kammal sagih. Topa, a Tapa cih pen bang, singlamteh tungah a thuak laitakin ah mawhna mun a pa nong taisan, a nu, midangte tawh om theih loh teh bang ci a? Sam 22 sungah, ka Pasian, ci dih uh, ka Pasian. Ei, zom mawk ve ua, no. Ka Pasian. Bang? Eloi, Eloi, lama sabachthani? Sam 22 sungah a nam khin. Tua pen a lungsim ah vei phawk lua. Nu e, kei kia pen mai veng, hawm sing e. Hawm sing e, kei kia ka ial. Tapa nasep pen bang hiam cih leh, mani e, it is finished. Ai na. Tetelestai, mantai ngei, ka nasep. Gupkhiatna, tatkhiatna nasep. Tapa. Ai ang tua laitakin ah Pa zong om lo maw leh, Kha Siangtho zong om lo maw? Om hi e. A thum bau ah kikhen het lo a, ei a nang tavuan hi. Ei bel, ei tavuan lopi kisem lo khol e, ki masai bu. I Kawlkam thei thei zong masai bu ci hiau i pe maw? Kei tawh kisai kei. Kha Siangtho. Kha Siangtho nasep pen bang hiam cih leh, Pa nasep piansakna, Tapa nasep gupkhiatna, Kha Siangtho nasep pen bang hiam cih leh siansuahna. Pasian up hi ciam a deih bangah kigamta den zo loin, kinin nemnum mawhna kibawl kha, kisem kha, tua bang hunte Kha Siangtho in ah hong siansuah. Korin nihna a lian 4 a neu 16 ah. Korin nihna a lian 4 a neu 16 ah. Paul in bang ci? Kote pualam mi in muatna, siatna, manhoihna om hangin ah, ka sunglam mi uh in ah bang ci? Siansuah in om hi ci. Kuan siansuah? Kha Siangtho in siansuah. Korin nihna lian 4 a neu 16. Siansuah. Tulaitak TBCY te ka nisim Lai Siangtho sin pen uh Korin masa nihna siansuahna. A nasep uh Mangten function a kilamdang a, piansakna kua, gupkhiatna, siansuahna. Ei, tua teng hoih taka i muh theih ding. I muh theih ding. I Lai Siangtho lui sungah, tua ka gensa mah bangin, Pasian Kha Siangtho na kici nai lo hi. Holy Spirit, no, om lo. Bang na om? Pasian Kha. The Spirit of God. Pasian Kha na om hi. Tua i phawk ding a ding bang hiam cih leh, a hun a hun a Pasian hong kilang hi a, a Kha Siangtho, a Holy om nai lo, Spirit of God, Pasian Kha na om hi cih zong tua i phawk ding a ding. Tua kong gente a zenzen a tel loh, gen siam lohna hang, ahih kei leh a gen siam lo bek hi loin, kei ka ha a nuai lam pen a tung lam zong hi, a tu hi maw, hong lakhel nuam mawk aw, a paupau, a min pau kha nen ahih manin a pau thei bek hi. Pau siang thei khol lo. Tua hang a kitel kei leh hong ana kei un ci. Ana ci khai ngei. Sia Mang lo. Niana ka gen mah bangin ah, a nasep uh, a function uh a tuam tek a hiang, nang a hi, nang tavuan hi, kei kisam keng ci lo, om khawm uh hi. Pa in piansakna bawl laitak a kha pen koi tungah, tui tungah bang hi, op, op ahih ciangah a keuh pen na khempeuh keuh khia hi ve. Tua bangma Tapa, Topa Jesu tui a kiphum laitaka koi lai-ah, Jordan kuan, Johan, tua tede tua bel gen nawn lo ning mah tanu, tua hanga Lai Siangtho hong keng un ka cih zong nong keng uh hia le? Keng maw he. Koi Sia Thawn nang Piancil a lian 1 pan hong sim, Pasian Kha bang ci ci ei tui tungah. Piancil lian 1. A thulu ah leitung le mihing piansakna. A kibat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. Leitung in lim le mel nei loin a awng thawlpi ahi hi. Tuipi tung tengah khua mial bikbek a, tua tui tungah Pasian huih a nung hi. Pasian huih a nung hi. Pasian Kha a nung ahi ve. Huih a cih pen dena ka gen Nicodemus a hihte huih zong ci maw, Kha zong, Kha pen huih, pneuma, tua. Lai nungakte piansakna pen Pa bek hi aw, Kha Siangtho kei peuhpeuh nong cih mawkmawk leh ko taka kikhawm teng za nuam lo ding. A kah lo ten bel thei lo ding, te phamawh kei ve. Ko a kah sinsen tengin tua bang hi kei. Pa in a bawl lai tengin Kha zong om hi. Tuipi tungah op. Tua bel version dang i gen hi maw. Brooding over. Sia Mang nu King James a hia, brooding a ci. Brooding. Ken tua pen pakta peuhmah hi. Nuaw, nuaw. Ka neu lai-a ka nu in a aktui huan nopte a oppi mah lakhia hong huan tan dan hong phawk ka hih ciangin. Tua bangmah John Lai Siangtho Thak tun na khat leng. Lai Siangtho Thak sungah Mate lian 3 ah Topa Jesu Jordan gun ah Johan, tuiphumpa Johan kiangah tui kiphum laitak bangci ci ei, tua takah piahzat dan a tui a kiphum laitakin ah vanpi kihong a ci ni maw. Aw khat ging a, Pasian Kha in vakhu bangin hong tuak sin tua tungah. A aw pen bang hi ta, hih in ka it ka tapa. Ka it ka lungdamsak ka tapa. Hi lai ve. A tua lungdam mahmah thupi baw. Tui kiphumpa kua? Tui kiphumpa cihte. Nugote pawl Johan. Johan vive. Johan te tu ni na. Johan. Topa Jesu tui kiphum. Van kiang aw hong ging kua aw? Pa aw. Kha Siangtho bang hong kum e? Vakhu bangin. Vakhu bangin. I ngaihsutte khat kia pum ngaihsut thei lo hi. Aw, tua hih laitak Kha Siangtho koi a mai tam? Tua hih laitak Tapa koi a mai tam? Ka Pa, ka Pa, bang hang taisan na hiam ci a, a Pan, a Pa koi a mai tam? A kikim a i ngaihsut khawm ding. A Zokam in zong thei kha nge, Kawlten tuaipi rawh. Siamang no. Tuaipi rawh sensa me. Pa bek hi lo. Tapa bek hi lo. Kha bek hi lo. Thum koi ci om hiam ci a. I Lai Siangtho kanna ah i ngaihsut khawm ding. Tua i kei lo khat kia hi gei gei le i Pasian thutelna kicing lo. Tui kiphum laitak van kiang Pa aw, Kha, vakhu bang kum a kituiphum a ta. Tua hi na kingawh ngat, nang tavuan, kei tavuan, nang tawh kisai lo, kei tawh kisai lo ci om lo in a, a vekpi uh a, a sem khawm. Mangten bang ci, mutuality, kitelsiam, tua i sep biai mah ve, tua hi ni ei. Ei bel tua ci pha lo hi maw, Sia Khai no. Hi bel no siate tavuan, hi pawlpi upate tavuan cin, kikhenkhen mawk hi ve. Pasian kikhen lo hi, mutual, kigawm, kitelsiam uh hi ci i phawk ding a ding. Tun Lai Siangtho Lui sunga Kha omdan nam nga khawng hong gen nuam hi. Huai a ciamteh nuam gin a, laidal ngah lo nam khak uh leh nam khau hia? Om lo maw, na ciamteh un la. A laidal kul na sak uh leh hi kei. Hia hia na ci uh leh thu tuam. Tua teng dap pha in a, tua teng siksan in a, Lai Siangtho Lui sunga Pasian Kha omdan nam nga, nam bang hia? Nam nga. A tua nam nga i mante kidong dih ciang a na ciamteh uh maw? Khatna, Lai Siangtho Lui sungah Pasian Kha Siangtho, Kha Siangtho, Siangtho cih om lo hi. Lai Siangtho Lui sungah maw? Bang om? Pasian Kha. The Spirit of God. Holy Spirit hi lo. Holy nai lo. Tua pen a Lai Siangtho Lui khempeuh phen zo sam lo dih ciang na et uh teh tua a khan, tua dap pha in na en leu cin na theihna hong nuam ding hi. Kha Siangtho, Holy Spirit om lo in a, Spirit of God, Pasian Kha om hi ci. A khatna. A nihna, tua Lai Siangtho Lui sungah Pasian Kha a ngahte in a, a sung lam a ngah lo in a, a tungah Mangkam in a kitel zo deuh khat lam. On. The Spirit of God is on Samson. Sianson tungah, a sungah lut lo, a lungsim tawng ahi lo, a tungah on. Mite in Pasian kha ngah ciangin ah kam sang thei uh hi. Pasian kha ngahte in ah a sunglam lungtang ahi lo in ah a tungah, a tungah. Tua hong gen leng thei pah lo nte aw. Nem zaw deuh mai a tungah hi maw leh. A thumna, tua nihna maw, a tungah. A khatna bang hi ta? Kha Siangtho cih om nai lo. Pasian kha, the Spirit of God om bek. Holy Spirit om nai lo maw. A nihna, mi sungah lut lo in ah mi tungah on. A tungah. A thumna, tua banga a tungah omte Pasian kha ngah peuhpeuh in ah a neih ngei loh siamna maw, hatna maw, pilna maw, khat teitei a tuam vingvengin ngah bek hi. Pasian kha tungah ngahte in ah a neih ngei loh thahatna, en ve ua, Samson, Sianson. Pasian kha a omte, a ut teng, a sih ding hun ciang nangawn ah tua innpi khuam a kawi leh kuai tan zo a, tua inn cim depdam mawk hi. Pasian kha ngahte in ah a neih ngei loh uh siamna, a neih ngei loh uh hatna, a neih ngei loh uh kamsan theihna, Pasian kha a tunga ngahte in ah neih bei uh hi ci. Tua a khan, tua dapphah tawh Lai Siangtho Lui na sim le uh cin tel ding hi uh ci. Kamsangte, mihatte, lasak siam David, pilna nei Solomon, a sungtawnga khoih va kui lo in ah, a tungah, a tungah, a tua Pasian kha a ngahte in ah a lamdang muh theih, Mangte in spectacular, muh theih dingin ah, ap vet loh dingin, a hih bel Pasian kha ngah mai hi cih theih ding a ngah thei uh hi. A bang zah na hi ta tua? Thumna. A lina. A lina, tua Pasian kha ngahte kidok kik thei mawk hi Pasian. Withdraw. Withdraw. Dok kik thei hi. Bang hun ciang a nasep, a mission, tulai mission, i PDF te khawng in ka mission uh a cih cih pen, amau bel mi thahna mission. A mission uh a zawh leh return Pasian kiangah pia kik uh. Ahih kei leh a zat khial uh leh Pasian in a hoih dinga, minamte a cin nadinga, Israel minamte kip nadinga a piak hi napi in a zat khial uh leh kua bang, kua kumpi? Saul. Thumang lo mawk ahih cianga Pasian kha a tunga kipia pen kilak kik hi. Tua kilak kikte Saul hai mai e. a tapa Jonathan lawmpa David thah sawm. Hih pa pen kei hong za laih, ka za laih ding hi ci-a lau kei in ah Pasian Kha Saul kumpipa tung pan kila kik hi. Lai Siangtho Lui sungah Pasian Kha a tunga ngahte in ah muh theih tham in ah siamna, pilna a neih ngei loh ngah. Ahi hang a zatkhialh ciang maw, ahih kei leh koi mission a zawh leh kila kik. Ngah khin kaite tu bo lai hun a gupkhiatna kitan thei lo ngah, tan ngei kei ning ei. Kila, hong la kik ken cih bang vinvan hi. La kik hi. Pasian ta. Tua pen a bangzah na hi ta? A lina. A ngana, Joel, kamsangpa Joel, a lian 2, a neu 28 pan 32 en lehang, thuciam khat na om a, hun nunung ni ciangin ka Kha Siang, ka Kha ka bua ding a, ka Kha ka bua ding a, no na pute un mangman ding, kamsang ding hi ci ciamkholhna khat hong kipia hi. Koi lai-ah? Joel a lian 2, a neu 28 pan 32 na na en le uh cin. Lai Siangtho phun khat ci pia, tuate zong sim ngekngek leng ka ut hi a. Ahi hang ding nuam kha zel i ciang a, i hun bei lo cin hong simsak nawn, na en kik uh maw? Na en kik uh. Joel lian 2, Joel mah ci. Nge hai. Tua na tungah kong piak pen, na tungah kong piak ka Kha pen, ni khat ni ciang, ni hun nunung ciangin ah ka bua ding a, ci. Ka bua ding a. No na pitek putekte un ah, pitek mel a om hiam thei khan, na khanghamte un ah mang mu ding hi, kamsang ding hi, ci. Nam nga. Tampi om ta se le tua nam nga teng a khanin koihin Lai Siangtho Lui na sim le uh cin Kha thu tel ding hi uh ci. Ken ahih leh ci ngam ing, tua nga teng puak selsel na theih nak uh leh, aw, Lai Siangtho Lui sungah Kha a cih hih bang ahi ve. Koi, nga ka cihcih ha, no nga na sawl hiam? Thum peuh na hiam, na ngah uh hiam? Khatna, Kha Siangtho om nai lo, Pasian Kha. Nihna, a tungah on, in hi lo mah tawh, in hong pai vive, on. The Spirit of God is on Saul, on David, on, on. A on mah zong na an mai lo cin theih nop dih vaw. Pucin no vaw. On. A hih bang hi a, on a ci a bang. Hamawh lo. On. Mi a tung lamah, a sung lamah lut nai lo. Lai Siangtho Lui sungah. Ke, a thumna hi a, a lina hi a. A thumna hi. Thei uh ci. Gen thei neute ka tel lian lo hang a man mai ngaihsun ing e. Luseite bang le a ci nuaknuak ua a ci. A neih ngei lo bang? Hatna. A neih ngei lo siamna. A neih ngei lo kamsanna. A dangdang lam ve, a neih ngei lo. Aw mawk aw. Pasian Kha i tungah hong tunte, ahite bang cina damsakna, damna, hatna, thupha khempeuh ngah mai uh hi. A lina maw. Kha le ngana. A lina maw, sorry. Kilakik thei. Bang hun in ah? A nasepna uh zawh ciang, mission a zawh ciang, tuate a kepsial, a zatkhial ciang maw, a kepsiam lo ciang kila kik thei. Lina, a ngana, ni, tua bel thei pha kei cei mualmual si mah. Nan ti mualmual le ni. Bang ni ciangin ah? Ni tawp ni ciang. Bang ci ding? Ka bua ding a. Deih se kai ve. I pour. Tui bangin ka sung ding a, ka bua ding a. Koi lai Lai Siangtho ah? Joel 2:28 pan. Tua nga teng. A dang zom lai khante ah hiang tua basic a ci khan nga teng. Tua teng tawh Lai Siangtho lui nen leu cin. Last one. Kha Siangtho vai, Lai Siangtho lui sungah tel pek mah in a ci ngam ngiat ding a. Nana ciapteh ding uh. Tun Lai Siangtho Thak, Lai Siangtho Thak ah Joel a lian 2, a neu 28 le 32 bek hi lo in ah, Lai Siangtho Thak sungah Topa Jesu mahmah in Kha Siangtho hong kibuak ding na ciamkhol, na ciamkhol, na khamkhol hi. John a lian, Johan maw, lungdamna Johan a lian 14, a neu 16. Ke. Kuan, Nu Niang nang nong sim dia. 14, 16. Tutsa mai maw. Sia Thawn zong tutsak mawk i ciangah. Keimah in Pa kiangah ka gen ding a, note tawh a omkhawm tawntung dingin thuman a hong lak Kha Siangtho note hong huhpa ding a hong pai ding hi. Topa Jesu in hong ciamkhol hi. Kei hong om den lo ding ka hi. Ahi hang Pa kiangah ka ngen ding a, note hong bang cih ding? Hong huh ding, tua ciang thuman hong lak ding. I sap leh thuman lamhilh Kha Siangtho a zom zong mel lam lo. Thuman lamhilh Kha Siangtho. Bial mahmah. Nu khua vua sang ei maw tua. Tapidawte nusia lo. Holy Spirit, faithful guide, ever near the Christian side. Tapidawte nusia lo, hong ompih den ding. Topa Jesu in tua hong letsak ding ka hi. Kei bel no mitmuh in ka pumpi tawh hong om den lo e. I'll go, pai ding ka hi. Ahi hang ngetsak. No lam hong lak ding, no hong huh ding. Helper, Comforter. Den a i lasak 175 bang ci? Huhpa, kingam pha kei veu tawh. Huhpa hong pai khin ta. Vantung pan Kha Siangtho pan piak ding hong ciam pen. Ka cihnopna, Lai Thuciam Lui sungah, ken bel Lai Siangtho Lui ci kha pahpah in. I khante cia. Kei sungsa tua ka cih lai, siamah ngaih lianin, a nuai git keuhkeuh lianin. Thuciam Lui, Thuciam Thak. Hih siamah ngaih lian tua kiman theihna khat om hi. EBC te tawng gawpna mah. No EBC te, mipilpa na ci un, mipilpa, mipilnu ci lai hi. Ci ngiat ai ve. Mipilpan, mipilnu ci. Lai Siangtho Lui, Lai Siangtho Thak cih pen a taktak. Sia Maih Lian a man ahi ve. Thuciam Lui, Old Testament, Thuciam Thak, New Testament. Pa kiang ka ngen ding a, note huh ding, note lamlak ding. 175. Huhpa hong pai khin ta, huhpa hong pai khin ta. Vantung Kha Siangtho pen Pa'n piak ding hong ciam pen, the Comforter, the hehnempa, the hehnempa hong pai khin ta hi ci. Lai Siangtho Thak sungah zong Topa Jesu in ah, Lai Siangtho Lui ah Joel a lian 2 a neu 28, 32 sungah a ciam bek hi lo in ah, Topa Jesu mahmah in ah piak dingin hong ciam hi ci. Tun tua Lai Siangtho Lui sungah Joel in Kha Siangtho kipua ding hi, ni tawm ni ciangin ah, Topa Jesu in ah note lam hong lak ding le note hong huh dingin Kha Siangtho, tua pen koi ah hong kum hiam cih leh, koi ah hong kum a leh, koi lai mun ah, tua Pentecost bek ci lo a, Lai Siangtho mun tua gen sensen ning na hi nang lai a siam. A pil dan pen sia thon. Sawltak a lian 1, 2 ci sei maw. Sawltak a lian 2. Topa Jesu sihna pan a hong thokik Easter Sunday nungin, zang mata Good Friday khit Easter Sunday. Bang ni a le? Tua bang pan a khel nai kei leh a thawhkik ni mai lo mah tua Easter. March kha cih bek zong hi lo. Tua bek a beisa na gen na maw. A tawntung a tua zong hi khin lo hi, hi lo. Sai sai a maw. Leitung a ni bang za om? Bang za? Ni 40. I Pa Zam Thawn pen TBCYM a kipan Lai Siangtho a theihna khat om hi. TBCYM a kipan ni 40. Tuate koi a va pai? Van a va kah. Ni bang za? Ni 10. A kigawm bang za? 50. Pentecost i cih pen Penta 50. Ia Israel te Egypt pan hong pai ni 50 cinte pawl pawl Pentecost. Tua nite 50 te Jerusalem khuapi ah leitung bup Arabic gamteng pau kibang lo, ham kibang lo, pange a ci tawh, aya a ci tawh, song aw, sia nang kheu kawm a ia. 62 kawm a ia, Vangte ah TBCYM e. A thubulphuh pen Kha Siangtho tawh kidimna. Amau a gente Kha Siangtho, Kha Siangtho tawh kidimna cik ke. Aw, Kha Siangtho, Kha Siangtho kisam ngiang hi. Pau kibang lo ka gen nopna a, kua pau manpha deuh a ci lo mah tawh, kua pau man ol deuh a ci zong hi lo. Pau kibang lo leitung bup a pau khempeuh a ni khempeuh kikhawm Jerusalem biakinn ah mi bangzah bang om ci ei? 3000 seisai. 3000, 3000 sak tam zaw lai ding ei. In a tua Peter thugenna, Peter uh thugenna om laitak a, aman amau Arabic pau tawh a gen pen mi khempeuh in amau pau tawh za mai hi ve aw. Amau pau a tel mai hi ve aw. En tu laitak Mangten ngel Mangpau a tel, a theiten tel lel, a dangten thei lo. Tua bang hi lo. Na sim leu cin bangzah, Sawltak a lian 2, buk na sim leu cin tua mani a buk a sim ding. A tua bang a gente amau pau tek a tel gen. Tua cianga a lungsim uh khoih mawk ahih cianga, siate aw, bang cih ding ka hi ua le ko. Nong gen uh te mimawh hi mawk ung a, kupkhiat ding kisam hi, koi cih ding ka hi hiam? Peter in bang ci? Na mawhna uh kisik unla tui kiphum un ci. Tuiphumna pen mawh kisik, mawh kimaisakna hi symbol a lim mah tawh. Mi bangzah ci hi tua takah? 3000, 5000 hi kei, 3000. A dang deng tawh om leng 5000 zong kha ve. A hiang a tua tui kiphum lian pen 3000. In, den a i gen, Joel a lian 2 a kamciamna, Topa Jesu in kong ngetsak ding hi ci-a a ciamna pen koi ah tung hiam cih leh Sawltak a lian 2, Pentecost ni mah tawh. Topa Jesu a thawhkik zawh ni 50. A kilamdanna khat om hi. Lai Siangtho Lui sungah Pasian Kha ngahte in koi ah ngah uh hi? A tungah, a tungah. Lai Siangtho Thak sungah Pasian Kha a ngahte in a sungah ngah uh hi. On and in. A sungah, a lungsim sungah ngah uh hi. A lungsim sungah ngah ahih cianga Pasian le mihingte kizopna, ahih kei leh tu lai kamin gen leng pianthakna pen a tunglam na, a tunga on hi lo in ah, in, a sungah, a sung pan hong kipan ding. A sung pan hong kipan ding. Tua hi. Tua ahih manin ah Khristian biakna i cih zong ei mihingte pat hi loin Pasian Kha Siangtho, Pasian Kha Siangtho, Kha Siangtho Pasian in hong pan a, a sungah, i sungtawngah, i hoih lohna khempeuh, kuama kiang na gen ngam loh, na nu na pa kiangah, na zi na ta kiangah, kuama, kuama kiang na gen ngam loh mawhna, na sungtawng Kha Siangtho in hong lok ding a, Pa hi zong, Pa kei ahi ci hi ngei. Pasian le nang bekin na theih mawhna. Sam bu sungah bang ci? Phawk nawn loh ipcip mawhna, tua teng hong lok in ah, i nuntakna, na nuntakna hong pansa, hong pankik, hong panpha. Tua ahih manin Khristian biakna i cihna tunglam na hi loin lungsim tawng pana hong phulkhia biakna hi ci. Kei hong zui dih vo. Khristian biakna in a tunglam beka kikhelna hi loin Pasian Kha Siangtho in i sungtawngah hong lokin hong kikhelsakna tua tawh kipan ahi hi. Tua i theih ding ah deih ing. Ahih leh Lai Siangtho Thak sungah, Lai Siangtho Thak sungah Pasian Kha Siangtho, ahih kei leh Kha Siangtho Pasian, ahih kei leh ken Kha Siangtho Pasian in bangteng hong kilamdangsak hiam ci en lehang, a khatna ah i lungsim tawng hong sitin, hong lokin Pasian tawh hong kizomsak hi. Hong lok, ka ta, ka tanu, nang hih na selsel hang na sungah om ahi maw? Hoih lohna. Khel in. Hih thu ka gen ciang ka phawk khak den khat om e. David kumpipa, a galkap mangpa kua hi ta? Uriah. Seisei tua bang nop e. A zi kua? Bathsheba. Hih kisil khawng zong Jesu khan hoih taka i neihte a hoih baw. Jesu khan nei lo pia va kisil mawk a cia nan a kumpi inn pana David in en zel, kawm bang ta en zel pek mah bel. Cin ngah sawm mawk e. A kankan le galkap mang muan galkuan a om Uriah galkap mangpa zi na hi. Nam lebu lukpih. A kumpipan lukpih dinga zol mawk a cia mial thei lo. Mangen ta bu. Mial thei lo. A hia Uriah ang tun takte pai inla na zi tawh nuam tak va lu maw cih kha e. Aman thu le la i cih pen theih lam lo i cianga thei lua. E lum kei ning kei khawngah ka lawm in hong hem thei ngei lai maw ci. Galkuan kik ninte Uriah pen galmai hang nasem mun takah na na pangsak un, panmun na pia un. Tom gen ni na theih sasa uh. Si hiam. Aman a zi Bathsheba pen la. A tua pen khial khai ngei Pasian. A kei Topa in tua bang a kei hong cingpa hi cia, tua bang cingpa hi cina. Nang deih lohpi ka sep khak cih om lo. Melhcip, imcip, a Pasian nasep ding ding. Tua pen i Khristian nuntakna maw lauhuai. Ute naute aw, Pasian deih lo khialhna mawhna nei khak uh leh kisit un, Kha Siangtho in nang sem. Topa hi zong hong maisak un. Ka nu ka pa kiang zong, ka lawm ka gual kiang zong, ka innkuanpihte kiang ka gen ngam lo hi ei, nang na mai-ah hong sut ing ei cia. David kumpipan melh, melh, melh ahih cianga Pasian hun sa nawn mahmah lo. Hih pen bangcia amah hong kisik lo ngumawk a le. Kua zang ahi? Nathan. Ka gen tha zong lah mai tel lua uh te. Nathan. Tangthu khat va gen ta maw. Kumpipa, na gam sungah mi khat, mihau mahmah khat om in, zin nei in, a zin do nadinga ama tuute, ama gante go loin, mizawng pa in ah, tuu ahi, keel ahi, tuu maw. Mizawng khat in ah a neih tuu khat bek. Zawh thuathua la in go in zin dona nei zin hi go. E, kua, kua, kua. Tia, kumpipa amah kisa lo lo ahih cianga, kua, kua, gen, gen. Tua bang mawhna pia diam cia. Kamsangpa Nathan in ah, You are the man. Tua pa pen nang na hi, ci maw. Hei leh khial ngei Pasian. Late 51. Late 51 na sim le. A broken heart and a contrite spirit. A kitamkham, a zangawp lungsim tawh Pasian kiangah hong thumte Pasian maisak hi. Ute naute, sermon in la hong laksak sam kei la, Lai Siangtho sim hiang. Pasian mai-ah i ipcip, i melh mawhna Kha Siangtho in hong phawksak. Lai sa bel leh, Kha Siangtho in mi lungsim hei mawhna hong phawksak thei. En phawk nuam lo hi ve. Kha Siangtho in ah, Lai Siangtho thak sungah Pasian Kha Siangtho koi ah? Mi sungah, a tungah hi nawn lo, maw tawh, on hi nawn lo, in hong lutte, i hoih lohna khempeuh hong lok, hong zansak i lungsim. Tua hangah Khristian piang nai cin, a sungtawng pana Kha Siangtho hong pat hi i cihna. Tuate Lai Siangtho thak sungah Pasian Kha Siangtho in bang hong sem lai hiam cih leh, Comforter, ahih kei leh Helper, Huhpa, Hehnempa, Huhpa hong pai khin ta, Huhpa hong pai khin ta. A thumna, lamlak, guide. Note lam hong lak dingin, Greek lai ah Paraclete, note lamlak dingin. Hun zatna gen ngei nge. Paraclete. Zatui khat bang ei, paracetamol. Bang a cihna hia? Para, i kiangah. A gamla kikoih thei vet lo hi. Zan te tho in a, tua i para khong koih na hi uh. Ka lutang na lo ve aw. Ka ha na lo ve aw. A kai a khe piau si man tho. Para. Hong ompih. Hong ompih den lawmpha pen ko guak hong zawt tawmsak ken. Paraclete, paracetamol. Ciang la, Kha Siangtho zatui suah zel ven. Paraclete, a Lai Siangtho sia Paraclete lam hong lak ding, hong ompih. Tuate Johan a lian 14, a neu 26 ah bang ci hiam cih leh, note lama hong panpih ding, advocate. Ei Kawlgam ah in tel lo pe. Thu i neihte kigen siam kim lo i cianga, ei tanga hong gensak ding Kawlten bang ci, sihni sihzak i gei-a hong dinpih ding. I thanemnate zong hong genpih ding, hong gensak ding. Tun i secretary bang pen hi saluai cianga mitsi di dia ngaihsun hi ta hi a. Mangten meditation ci maw, meditate, advocate. Johan masa a lian 2, a neu 1 pan 14 na en leu cin. Tua takah Kha Siangtho in ei lamah panga hong dinpih, hong genpih. Topa, hih bel a thanemna hi mah ve aw. A hiang a thanemna maw tuang cia ei lamah hong pang ding. Sihni sihzak hong dinpih ding. Kha Siangtho nasep, Lai Siangtho thak sungah tua mi hang ci. A dang khat pen bang hiam cih leh Rome a lian 8 a neu 26 ah, eite in thunget ding thei loin, thunget ding nangawn ut loin i om laitakin Kha Siangtho in eite a dingin bang ei a, muk tauna thumna tawh thu ngetsak hi ci. Thu kingen hat kim khol lo hi. Sang naupang khat bang a thungetna ding teng a lukhung a koih in suang in, lum leh Topa, ya, ci, ci no. Ama a sang a, a siate a lai lah tam a cia dima dong a. A thungetna ding teng lai a, a tin Pasian lak pahpah hi. Tua banga thunget i hat loh laitakin kuan Kha Siangtho in eite a dingin muk zong phun loin a tauna, Pasian, hih nu zawzen, hih pa zawzen cin tauna tawh thu hong ngetsak hi. Bang tengah Lai Siangtho thak sungah Kha Siangtho nasep. Mawhna hong phawksak. Hong hehnempa, lamlakpa, thu hong ngetsakpa, ahi na. Ei, lamlakpa thu. Topa hih nu a ding, hih nu a ding cin numeite tha tamsak zong hi a. Pasal ta in zong hih pa a ding a mal om lo zen, Topa, hih pa bel na na hehpih aw cin a thumna tawh thu hong ngetsak hi ci. Kha Siangtho in ah mite sungah gah hong gahkhia hi ci. Galati lian 5 a neu 22. Galati lian 5 a neu 22. Kha Siangtho in ah mite sungah bang ci? Gah hong gahkhiasak hi. En, ei hanciam thu sang e. I lasinnate, i thugennate, i thungetnate, ei hanciamna in Kha Siangtho in ah i hong tawsawn, a sung pan hong sawn hi ci. Bang teng hong gahkhiasak hiam cih leh itna, lungdamna, lungdaihna, lungduaina, patience, tua ciang hoih, mi itna, kindness, hoihna, generosity, bang ci? Cihtakna, faithfulness, dikna, gentleness, pumpi ki-ukzawhna, self control. A vekin bangzah? Kua. Khatvei peuh i hoih sun, hoih i kisak sun teh diang lanlan ia mi bang, bangmah i sim lo hun om ai ve. A hiang Kha Siangtho in ah i sungah gah hong gahkhia hi. Gah hong gahkhia hi. Kua, Kha Siangtho gah kua. Tuate bang a ning a tawng in en man leng hoih ding a hiang. Galatia lian 5 a neu 22 na na et, na na sim nak uh leh. Aw, khong aw, Kha Siangtho ka sungah kei ka kisak leh Kha Siangtho a gah, i hanciam zawhnate, khatvei nihvei peuh Pasian thu i genkhaknate, Kha Siangtho ka sung pana hong gahkhia hi ci a, Kha Siangtho gah ahihna i phawk ding. Tua a thu pul, thu lina maw, thu ngana maw, tun 11 lang hi kei ta hi na. A nunung pen pen na 77 le 83 leipi a pastor a Pasian na ka sep sung, i gam sung tengah pianglui le piangthak kinawt kei. A pianglui la i nawlkhin thei ding hi lo. Amau ngaihsutna, amau dinmun khat om. Piangthak ten la piangthak lo in ci kei. A diakdiak ka sangkahpih, ka tutkhawmpih, ka lawm Khambawi, Sia Khambawi, thugen siam, Pasian mizat, pianglui piangthak, a tua tawh kizom a Kha Siangtho thu mah hong kipaikang khai ciangin Kha Siangtho thu gen a hilh ding a hong sawl. Kei zong kitheisak peuhmah in ah, hia Tonzang gam, Mualpi, Zogam teng pai Sihzang khual thuk lai-ah, tua takah Kha Siangtho thu mah zong ka gen khat. Tua lai-ah Pentecostal te tangthu khat ka at om a, ka at pen mansuah in ah ka zonzon le, a Sia Thawng No in koi pan ang mu hiam, na lai at zong. Ei lawm, tua i lai hun bawl pawl cin Pentecostal a laibu hoih ci keng, a hiang Kha Siangtho thu. Tua takah ka gen, Kha Siangtho nasepna pen Greek pau in ah dunamis, bang kici? Dunamis. Tua pan a Mangten kammal nih hong ngahkhia uh hi. Mal bangzah? Mal nih. Khatna pen bang hiam cih leh dynamo, dunamis, dynamo. Dynamo pen motor, motor in ten thei ding. Tha nei lopi khat, tha guan in set khat lam paisak kei. Tha guan. Dynamo. Tuate dang khat pen bang hiam cih leh dynamite. Dunamis pan a ngau lo. Dynamite mai bel bang a? Mai mai pa. Ngakapna kizang. Ko ka khuakim bang uh a khut tawng khe tawng tampi om lo. A ngakapna uh a dynamite ging in a kap kha. Dynamo ci lua leh dynamo. Set tha maw, tha hong pia. Dynamite ci leuleu. Dynamite bang? Susia bom mai. Khut kim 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 lai. Mit hoih kim lai. A liamsak kei leng a si, ngakapna a si. Sia Kam Khua Thang Mang khatvei a tua thu gen, ngakap, ngabenna a si khat. I lawmpa pen ngameh ne ding cia a kithawi leh ngasa meh suak hi vaw ci maw. Ngasa meh. Dynamo hoih hi. Pawlpi tha lote, mihing, minam tha lote a hatsak ding dynamo hi. Ahi hang Kha Siangtho i zatkhialh le maw, dynamite mai khut kim khe kim hong sutan thei. I mit hoih kim lai hong tawsak thei. Dynamite. Tua ahih manin ah Kha Siangtho thu gen ding tampi om inteh, hiang tua teng Thuciam Lui le Thuciam Thak ah en in ah, Topa, kei dynamo hisak inla, dynamite mi susia, pawlpi susia, minam susia ding zang ken ci-in ah thu i nget ding. Tua teng hisak ni in ah. Tun kei genna a kitel lo a om leh dotna hi zong. A tuai lo Pentecost, Kha Siangtho tawh kisai, pneumatology tawh kisai kikupna pam le kikupna hun hisak ni maw.